kali ini aku akan eksperimen squishy ke kulkas. Aku cuma pakai 2 squishy dan pasti kalian pergi di video itu dulu kan, yang squishy baru dibeli, baru kesini pasti, dan kalian pasti lihat squishy ini. Yang satu aku mau eksperimen ini minion petrol yang ada di sana, yang aku baru beli. Ini tuh slow. Yang satu ada minion petrol. Yang kedua aku eksperimen yaitu milk bottle. Ini by the way I belum tanpa packaging. Slow banget, slow, jadi dia belum. Ayo kita ke kulkas. Oke guys, aku ini kulkasnya. Ayo kita cek. Jadi aku masukkan. Maaf ya tadi ribut. Kita masukkan. Aku taruh di sini. Aku taruh ya. Ayo kita tunggu dan pasang timer. Oke guys, so aku sudah gitu. Aku pasang timer dulu ya. Aku sudah masukkan dan pasang timer. Ayo pasang timer dulu. Aku mau 10 menit. Aku mau 10 menit. Kita mulai. Oh ya guys, sambil menunggu kalian harus like, comment, subscribe dulu guys. Ya, aku sambil menunggu dulu ya. Kalau kalian nunggu harus like, comment, dan subscribe. Oke? Oh ya, by the way, ini sama hari dengan itu yang video di YouTube itu. Ini sama, dan kalian mau lihat ini berjalan ya. Pas keluar, dan ini YouTube. Pasti kalian kesini dulu video yang ini. Itu sama. Kalian harus like ya. Semuanya, ketemu lagi dengan aku, Rahmat. Di video kali ini aku akan membuat ya gitu terus seterusnya, dan kalian jangan lupa subscribe di channelku. Caranya kalian di sini ada tanda, caranya ada tulisan subscribe, dan kalian pencet itu sampai ada tanda checklist atau warna abu-abu. Mudah kan? Dan itu gratis loh guys. Maaf juga kalau wajahku merah gara-gara nggak ada lampu gitu. Sudah 6 menit. Aku banyak Snapchat. Kalian bisa lihat. Maaf ya guys, itu tadi aku nggak pakai kudung gara-gara ya. Guys, timernya udah selesai. Ayo kita pergi lihat yuk. Kita menuju kulkas. Ayo kita ambil. Membeku keras kayak batu. Ayo kita squish di kamar yuk. Jadi kita squish dari yang milk bottle dulu. Oh, ini sudah kayak basah-basah gitu guys. Aduh, gimana nih?
tinggal kita squish, guys. Keras banget. Oh my gosh. Oh my god. Rising, guys. Look at that. Ini nggak kentara gitu, guys. Rising. Ini albumnya, guys. Rising. Ini good. Kemudian yang ini. Kita buka dari plastiknya. Lembek banget. Oh my gosh. Oh my gosh. Oh my gosh. Oh my gosh. Oh my god. Oh my god. Sul banget, guys, kayak Kitty kreatif. Guys, oh my gosh. Oh my gosh. Kalian bisa lihat? By the way, kuku nggak ada, jadi aku harus untuk dong. Oke. Oh my gosh, ini lebih slow daripada ibu mini, ibu milk bottle. Tapi ini yang slow. Ini yang lebih slow karena belum. Ya udah, aku buka packagingnya demi kalian aja deh. Aku buka packaging. Ini packagingnya. Oh my gosh. Guys. Ini tuh pas aku beli nggak ada packagingnya, guys. Jadi semai belum. Oh my god, lama banget. Super album.